Hai, bertemu lagi kita petang ini di channel Apit Rudai. Petang ini kita berkongsi ilmu sikit mengenai dengan starter motor ini, ya. Okey. Alat-alat yang kita perlukan untuk mau uji starter motor, seperti bateri ini, screwdriver Phillips ataupun empat mata. Ini screwdriver, common screwdriver ataupun leper. Ni. Yang empat mata ini. Empat mata kan? Ini yang leper, ini yang empat mata. Okey, ini spana. Spana nombor 12. Ini spana nombor 8. Okey. Yang ini extension cable. Okey, ya. Jadi, saya tunjukkan ini dia punya guna buka sini, ya, nombor 12. Okey, sama juga ini. Okey. Yang ini buka untuk ini. Ini Phillips screwdriver. Ini bahkan. Okey. Yang ini nombor 8. Ini untuk ini, ya. Ini. Okey, ya. Yang ini, sebentar lagi kamu akan tengok apa dia punya guna. Okey. Yang ini pun sebentar lagi kamu akan tahu apa dia punya guna. Tujuan kita mau uji starter ini, kalau kita punya kereta, kita start, langsung tidak boleh start. Maksud saya, kita start, enjin kita punya kereta tidak pusing. Itu salah satu. Kedua, bila kita start, kita dengar pit, pit, pit saja. Itu pun masalah starter, sebab ni starter tidak beroperasi dengan bagus. Ataupun, ini boleh tandang tok, tok, tok bunyi dia, tapi ini dia punya gear pinion tidak akan pusing, ini gear pinion dalam ini. Sebab dia punya gulungan wire di sini ataupun carbon brush sudah pendek. Dia menyebabkan juga ini, dia punya armature dalam ni, armature tidak akan pusing. Ya. Jadi, mau tidak mau, kita terpaksa buka kita punya starter kita punya kereta, lepas tu kita test untuk jimat kos lah. Habis kalau antar di workshop, lain lagi kita beli part, lain lagi kita bayar upah mekanik. Jadi, kalau kita ada basic sikit ataupun asas, kita bolehlah cuba-cuba buat repair sendiri kan, untuk menjimatkan kos rawatan kita punya starter motor kereta. Okey, dia cara, okey, dia punya cara, sekejap lagi saya tunjukkan lah. Sebelum itu, saya akan tunjukkan dia punya terminal lah ini. Ini ya, ada satu, dua, tiga. Ini. Yang ini, dia punya kabel pigi terus bateri ya. Bateri tanda dia campur. Yang ini, ini apa ini? Ini ST ini, dia terus pigi kunci kita punya kereta. Untuk ST lah. Ni. Kemudian ini dia terus pigi masuk di dalam yoke ini. Di dalam yoke ini ada gulungan wire. Multimeter, ammeter semua ada, carbon brush semua ada lah, kalau tidak silap tu. Sebab sekarang pun saya sudah lupa sudah dia punya komponen-komponen di dalam. Tapi itu saya rasa tidak penting. Yang penting kita tahu cara macam mana mau uji starter kita sama ada okey kah tidak okey. Okey, sekarang kita akan mulakan lah. Ini extension ini ada dua warna. Ini merah, hitam. Okey. Yang merah kita sambung sini, kepala bateri bertanda campur. Yang ini biasalah tolak. Okey. Kemudian yang ini kita letak di badan ataupun bodi ini kita punya starter motor. Kemudian ini kita letak sini. Okey ya. Gitu. Nampak kan? Okey, sekarang kita mau uji ini dulu. Kemudian baru ini ya. Jadi cara menguji dia begini. Kalau kita uji ini, dia punya tugas ini cuma tandang ini ya, tandang ini. Ini gear pinion ni, dia tandang keluar dan masuk balik. Ni. Keluar, masuk. Keluar, masuk. Inilah guna ini ya. Kalau sudah rosak ini, ini tidak dapat ditendang keluar lagi. Dia ada, yang dia punya kebiasaan ada dua jenis kerosakan. Satu, dia rosak, tidak dapat tendang ini gear pinion. Satu lagi, dia tendang tapi tidak, maksud saya ini, dia tendang keluar tapi dia tidak dapat masuk semula. Jadi dia sentiasa berhubung dengan flywheel lah, tempat kereta. Jadi menyebabkan short lah. Okey, itu hanya basic saja. Jadi sekarang kita mau uji ni ya. Kamu tengok betul-betul ni. Kita mau uji, kita sentuh sini ya. Ni. Nampak tu kan? Kita begini, begini. Okey. Jadi, kamu dengar tadi bunyi kan? Bila saya sentuh di terminal tadi tu, ini masuk keluar, masuk keluar. Maknanya kalau dia keluar tapi tidak masuk balik, ataupun ini dia punya pinion ni langsung tidak keluar, maknanya inilah tertukar, rosak lah. Jadi kamu tengok sekarang, kamu tengok ini. Sambil kamu dengar bunyi tok, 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 dia bilang tu masih bagus, ya. Bagus kan? Dengar kan? Dua. Ya, okey. Maknanya ini masih bagus. Ini solenoid ataupun magnetic switch. Jadi, ini sudah kita tahu ini masih bagus. Jadi, kita mau tahu ini lagi ya. Sama ada ini masih bagus atau tidak bagus. Kalau dia bagus, ini gear pinion dia akan pusing ya, tapi dia tidak akan tendang. Sebab dia punya tugas ini hanya mau kasi pusing ini saja, ini gear pinion ini. Yang apa ini, yang bertanggungjawab untuk tendang masuk, tendang masuk ini, ini saja yang dia punya solenoid ataupun magnetic switch. Ya, jadi kamu dengar juga tu. Okey, jadi cara menguji ini sama ada ini bagus atau tidak, dalam dia ternampak ini pusing. Tapi dia tidak tendang, sebab kita uji ini. Ini tadi kita sudah uji. Ya, ini masih okey. Tadi sebab dia masih boleh tendang masuk, tendang masuk ini gigi ya, gigi ini. Jadi sekarang kita mau tahu ini bagus atau tidak bagus. Kalau dia bagus, kita nampak ini pusing. Cuma dia tidak tendang. Sebab tugas ini bukan menendang. Dia hanya musing ini saja. Ini gear pinion. Ya, jadi kita sentuh sini. Ini ya, ini. Begini. Okey ya. Kamu dengar. Dengar sambil kamu tengok. Dengar bunyi kan? Nah, ini kamu tengok ini. Pusing kan tidak? Nah, dia pusing tapi tidak tendang kan? Seperti yang saya cakap tadi, tugas ini dalam ini cuma musing ini pinion gear saja. Dia punya tugas bukan untuk tendang keluar, tendang masuk. Tendang keluar, tarik masuk, bukan, ini dia punya tugas tu. Okey. Maknanya ini pun bagus, ini pun bagus. Jadi sekarang kita mau uji secara keseluruhan. Macam juga kita start kereta lah. Nah, pasang sini. Nah. Lepas tu, nah, ini tadi ya. Kamu tengok apa guna dia. Saya buat connection. Nah, dari ST ke terminal ini bateri ya, ini dari bateri ya. Cara dia begini. Macam ini. Ini kasih begini, kasih connection begini aja. Ya, cuba kamu tengok, saya tengok. Nah, ini. Paham nggak itu? Nah. Masih bagus kan? Sekali saya tengok kamu. Nah, bila saya buat begitu, ini pusi, ini keluar, ini ditendang keluar, maknanya itu tugas ini ya, ini solenoid ini. Kemudian keluar sambil pusing, yang pusing ini dia punya tugas. Ini sini yang bertugas. Okey. Jadi kalau saya buat, cara dia macam tadi juga, di mana mau connect, kasih connect saja dengan ST dengan ini terminal bateri ya. Ada kabel besar ni pergi bateri. Macam inilah. Okey lah, dengar kamu, tengok ni. Kalau kamu tidak percaya ini, ini dia tendang keluar, kemudian ini yang pusing. Nah. Maknanya kalau sudah begini, kita punya kereta pasti hidup. Asal kita start enjin kita punya kereta dia pusing, dia hidup. Kalau tidak ada masalah lain di dalam enjin ataupun sistem-sistem yang lain. Nanti pertemuan kita nanti saya akan kasih tahu berapa sistem membolehkan sesebuah enjin itu boleh hidup. Sesebuah enjin boleh hidup, ada berapa sistem untuk membolehkan enjin itu hidup dengan sempurna. Kalau mau tahu, tunggu pertemuan kita di masa-masa akan datang. Jadi, cara menguji starter, boleh katakan semua starter asal tiga terminal ini cara menguji sama ataupun lebih kurang sama. Jadi, saya harap perkongsian kita petang ini memberi manfaat kita semua. Mudah-mudahan kalau kita rajin dan berani mencuba, tapi jangan mencuba tidak guna akal lah, mesti guna akal juga. Jadi, mudah-mudahan kita punya kos rawatan starter motor pun dapatlah kurang-kurang sikit kan. Sebab kalau ini pun kita antar di workshop, dia punya kos sudah berapa. Lain lagi kita beli part dia, lain lagi upah mekanik, paham-paham lah. Jadi, kalau ini yang rusak, kita terus tukar lah dia punya solenoid ni ataupun magnetic switch lah. Ini tidak boleh repair. Tapi kalau di sini yang rusak, kita tengok keadaan dan boleh di-repair. Kalau carbon brush dia sudah pendek, itu pun membolehkan ini tidak pusing dengan sempurna, ataupun dia kadang-kadang kalau carbon brush itu jam, dia tidak pandai main, dia pandai jam ini, dia tidak pandai masuk keluar, masuk keluar. Dia macam jam, minta buka. Gitu. Sama juga ini tidak pusing, dia punya ini, pinion gear ini. Jadi, kalau kita buka ini, kita tengoklah, kalau carbon brush sudah pendek sudah kita tukar, kita pakai kertas pasir yang halus, kita gosok-gosok bahagian dalam. Jangan sampai ada wayar yang terkupas, dia punya insulator ataupun penabat. Nanti itu pun menyebabkan dia shock juga. Kalau dia punya gulungan wayar tu ada yang putus pun, itu kita boleh buat, itu kita boleh minta buat di kedai electrical lah ataupun kedai elektrik lah, kita minta lilit balik itu wayar tembaga balik. Yang ini ni, ini pun kalau dia punya clutch assembly ya, yang dalam ini ada ya, pinion gear ada dalam besar tu. Itu dipanggil clutch assembly ya. Itu pun kalau rosak pun menyebabkan starter ada masalah juga. Ini tidak lancar keluar, ini ya, ini nah, tidak keluar, tidak lancar lah, tidak lancar keluar dan masuk. Jadi ini kita boleh tukar. Ini satu set ah. Ini gear pinion dengan dia punya clutch assembly ini dalam boleh tukar. Okey. Ini dipanggil housing lah ni, housing lah, perumah. Sama dia ni yoke ni panggil dia punya perumah juga. Okey. Jadi kalau saya mau cakap yang lebih detail pun rasanya masa panjang ah. Cukup sekadar mana-mana yang penting. Itu saja yang saya kasih tahu ah. Kalau kita bongkar ni satu-satu, banyak betul bagian-bagian. Tapi sekarang bukan itu kita punya tujuan. Tujuan kita hanya mengetahui starter motor ini sama ada bagus ke tidak bagus. Kedua, kita mau tahu bagian mana yang rusak, part mana yang rusak ah. Itulah saya punya tujuan tadi. Okey. Jadi, mudah-mudahan perkongsian kita pada petang ini memberi manfaat kita, saya dan kawan-kawan di luar sana. Bye, selamat petang dan jumpa lagi.